Дьөһөгөй оҕотунан ыраах айаҥҥа туруммут эдэр сылгыһыттары Үөһээ Бүлүү улууһун дьоно-сэргэтэ сылгыһыттары түмэ тардан уруйдаан-айхаллаан көрүстэ. Эдэр дьону дьоруой оҥостубут сэттис кылаас үөрэнээччитэ Арылхан Саввинов аҕыс саастаах монголун миинэн Харбалаахтан Нам нэһилиэгэр тиийэ арыалласта. Үчүгэй баа элбэх элбэх дьон буолан элбэҕэ Уонна ити дугуйдаан онно мисэл өр баайынылар ыарахан оҕус буолар. Аҕаттара диэн тулуурдаах иһин уолаттары аҕыйах чаас сытан түһэн баран бэйэлэрэ аһыылар астарын булуналлар иһин. Төһө да тоҕуһун сааһыгар сырыттар, атын үрдүттэн түспэт ытык сылгыһыт Иннокентий Кардашевскай сылгыһыттары күүппүтэ ыраатта. Илэ көрсөн илии тутуһан, уолаттарга бэйэтин сүбэтин-аматын эттэ, алгыс тылын анаата. Өймөкөөн уолаттары көрөн, телевизорга элбэхтэ көрдүм, ону билэр дьонум курдук аныыбын. Аҕатын даҕаны, ийэтин даҕаны көрбүтүм. Ити оҕолор кэннэрэ дьону уонна ол сылга аһатар сирдэринэн барытын көрбүтүм. Онон кинилэргэ Өймөкөөҥҥө сылдьар курдук саныыбын. Уолаттар дьэ эрбэттэрэ дьэ ыраах сиргэ айаннаан иһэр дохсун быһыылаах. Үс хатыҥҥа подковалаабыппыт. Бу хаамай тууйан кэлбит подкова. Бу манна кэлэн Бу манна Аартыкка туулан түстэ. Бу онно иһигэр Дьокуускайтан уларыйбакка кэлбит подковалартан биирдэстэрэ. Бу эйиэхэ кырдьаҕас сылгы киэхэ. Өйдүөн ыйдьаргы. Подкоп боппуруоһун быһарбыт киһи диэммит былааннаахпыт, бокуоптарбыт тамалаан туллан бүттүлэр, туйахтарбыт эмиэ ол курдук алдьанан бүттүлэр, но үчүгдүк оҥостоммут тэринэммит дальше барыахпыт Ньурба диэки. Күн устата Харбалаах, Тамалакаан, Ороһу нэһилиэктэринэн айаннаан Олохтоохтору сылгыһыттары кытта көрсөн, Намҥа кэлэн тохтоотулар. Манна уонча күн аттарын сынньатан, боткуоптарын оҥостон баран, салгыы Ньурба диэки айанныахтара. Василина Федотова, Юрий Стручков, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.